An der Gemeng Péiteng si jo d'Fronte verhäert wéinst dem geplangte Jugend a Familljenhotel zu Rodange. Op d'mannst tëscht dem Schäfferot an zwou Biergerinitiativen. Deene leeft d'Zäit fort, well de Péitenger Buergermeeschter Pierre Mellina huet d'Baugeneemegung am Februar ausgestallt. Eng Biergerinitiativ huet awer elo nei Elementer virbruecht mam Zil, den Hotel um Duel ze verhënneren. Pierre Jaats. Et ass eng lass ënnert dem Duel, bal all 100 Meter wär eng Waasserquell. Eng ënnert der Schwämm huet zum Beispill missen ëmgeleet ginn an d'Baach mam Numm Maragol, mat enger exzeptioneller Autorisatioun. Dat heescht, do hunn se e Waasserproblem. Hei niewendrun hu mer de Scoutechalet, deen ass agesackt. Do hu se statesch Problemer, do si Rëss. Deen ass agesackt, ech soen Iech firwat, well do drënner eng Quell läit, déi dodidden erauskënnt an déi elo opgefaang ass. Hei hu se elo e Projet hôtelier, do läit och eng Quell drënner. De Buergermeeschter vu Péiteng, dee wusst emol net, dass eng Quell drënner wär. Dat hu mer jo bei eisem, bei eiser Reklamatioun zur Baugenehmegung gesinn. Dat heescht, elo maache mer fir d'drëtte Kéier deen nämmlechte Feeler. Normalerweis stéicht dee gudden Iesel sech nëmmen eemol. D'Biergerinitiativ ass determinéiert. D'Quell wär vum Waasserwirtschaftsamt confirméiert ginn, behaapt den Henri Krecké. Enttäuscht ass een dowéinst iwwer e Schreiwes aus dem Ëmweltministère. De Recours gracieux gouf wéinst engem Formfeeler refuséiert. U sech ass de Sujet intern am Ministère traitéiert ginn. 4 Méint gi mär higehal, fir dann an zwee Sätz gesot ze kréien, Dir sidd aus der, aus dem Délai eraus gewiescht. Dat léisst e ganz battere Bäigeschmaach a mär froen eis, Wee verstoppt eis do wat oder gëtt einfach nëmmen op Zäit gespillt mat dësem äusserst delikaten Dossier? De Buergermeeschter Pierre Mellina, csv, an den LSAP-Schäffen Romain Mertzig trieden och zesummen op. Eng Quell ënnert der Bauplaz wär keen Hindernis. Selbstverständlech, wann do Quellen sinn a wou Waasser do leeft, da muss natierlech och de Bauhär kucken, déi néideg Mesuren ze huelen, fir deem géigenzewierken. An ech sinn och iwwerzeegt, datt deen dat och hikritt. E puer reng technesch Analyse feelen nach. D'Baugeneemegung fir den Hotel, dee vun enger Chaîne bedriwwe soll ginn, déi op Familljen a Jugendlecher spezialiséiert ass, huet de Buergermeeschter dëst Joer am Februar ginn. Enn des Jores sollen d'Baggere rullen. À part, oder och net, de geplangten ënnerierdesche Wellness, deen d'Gemeng finanzéiert, hei op den Architektebiller lénks. Dat muss ee ganz kloer esou gesinn, datt eigentlech de Wellnessberäich op deem do Site kee Sënn mécht ouni d'Hotel. Dat heescht, déi zwou Saache mussen zesumme consideréiert ginn. Op der anerer Säit musse mer wëssen, datt mer awer dat de Wellnessberäich net eleng maache fir d'Hotel, mee mer maachen dat fir eis Populatioun. Wann och den nächste Gemengerot gréng Luucht gëtt. D'Biergerinitiativ wëll weder Wellness nach Hotel um Duel. Mir wäerten e Recours en annulation bestriewen a wann deen national net geléngt, da kucke mir och all Moyen eranzebréngen, fir och op den Europäesche Geriichtshaff ze goen. Ob den Hotel och e Wahlkampfsujet zu Péiteng gëtt, bleift ofzewaarden. Zum Beispill d'Piraten, si haten de Projet uganks matgestëmmt, hu rezent awer kritesch parlamentaresch Froe gestallt. Déi Lénk si kloer dogéint.